Nii, oleme kabinameeste singli teise osa alguses. Siit, kui sa tead, sa lähed kohe otse alla ja minema. Aga mõte on see, et teeks siia ühe uue allatuleku, allamineku. Vähe järsuma nõlva pealt. Ja kui õnnestub, siis ka sinna alla lõppu ühe hüpeka. Igal juhul proovime ära teha. Et eile sai Fäti paradiisis üks hüppe valmis, siis täna oleme tagasi siin kabinameeste singli teise osa alguses, kus oleme ära puhastanud allatuleku ja kindlaks teinud hüppe asukoha. Et selleks ma sõitsin mitu korda läbi. Tegin kindlaks, et siia kahe puu vahele võiks ta tulla. Et siis on kiirus selline hea ja saad otse hüppe peale minna. Et ettevalmistus tehtud, materjal kohal, teeme ära ja siis pärast proovime.